Damena sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Horas marita salukna, damang dainang haangginang pinaribot, huria na inaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi parhorasan masya kami, padita joki manaek manalu. Damang dainang haangginang pinaribot, bongot mahita tuminggu estomihi, di bahenilo sa mumahami, lama maritahon hata ni dibata tutonga-tongata kamang doa kainang. Marhiti akun YouTube bagasta manalu rumayjuk channel. Anggiat marhiti pamaritahon nami lam tarbarita hata ni dibata, lam gudang nama jakon hata ni dibata, tarlemubi makanguluhon di ganup parnguluon niaka na porsiay. Akaramang do dainang hata ni dibata na gabi turpu jamita di minggu istomihi minggu 14 Februari 2020 sada dienet sian surat ni Apostel Paulus na paduahon tuhuria Korin. Ima namar bidu opat mamukamay sian ayat na parjulu saharo di ayat na paonopon. 2 Korin bidu opat ayat sada saharo di ayat onom. Songrom ma hata ni Jahoba ujahahon ma dihita. Ope alanau hujarohami tohonanon sian pangasina dihami dang marnalo jahami. Sadok hutulakon hamido akka nabuni akka sihaila honotto aidang marakal hami jaladang marlau kubai kami hatani debata hasitongani do hu papatar hami gabe jongjong hami tadaud ni rohani saluhna jorma diadopan ni debata jala molutum tartutup barita nauli nahu jamita hokkami diakkana lahomago doi tartutup. Ai di papitung debatani portibio do pikiran ni akan naso porsea asa ulang nasida di patiur sodang ni barita nauli nataringo tu hasangapon ni Kristus natardok suman ni dibata. Ai dada diri nami hujami tahu kami Kristus Yesus ido pabua ibana Tuhan alai naposomuna duhami ala ni Yesus. Ai debata namandokon marsinodang hati uroni sian haholomoni ibana do patiurhon rohanami pabisar parbinotoan disangap ni debata na dibagasan bohi ni Kristusi ido ianggo sahat ni hata ni debata huria na hinaholongan dibagasan Tuhata Yesus Kristus kadamang do dainang adong tolu poda pangajarion siang tonga-tonga ni huriata sada siang tulu poda pangajarion songon hataridaan atau tanda gereja yang benar hataridaan ni huria nasitong ima monopolin di podahon hata ni dibata bila Injil diberitakan dengan benar sianoma kamanglu akenang naboy gabi dasor parjolo tuhita lau mangatusi turpuk jamita di minggu estomihi sadario huria na hinaholongan totu dang hal na murah bukan sesuatu hal yang gampang untuk memberitakan firman Tuhan dang ulaon na murah lau mamaritahon hata ni dibata godang halak na pistar ti parbinutuanna godang halak na malo boy mangatusi taringo tua kahata ni dibata alai molo soni donganan ni todi totu dang maripola jamitai molo so mangasahon gugu na siya dibata totu dang mangula hatai totu dang tarida todii mangula sian diri ni parjamitai idora masa kamang do akainang dingulu ni Apostel Paulus dinatoktong ibana holan mangasahon gugu nasiat Tuhani ido bae na kamang do akainang didok diayat na parjului oppe alanau hujaluhami tohonanon sian pangasina dihami dang marnaluja hami totua kamang do akainang molidok pangasina dihami dang alani haguguon
dang alani burju ni Apostel Paulus ubay na di pasaha di bata tohonat di ibana lao mamaritahon hata ni di bata taboto do songod dia ngulu ni si Paulus sian Saulus parjahatian pamunuhian ibana alai ditakuk di bata alai dijauh di bata ibana asala gabi parbarita nauli asalao majala akka naso porsia dope asalao manugu-nugu akka naso porsia dope tu Tuhan Yesus Kristus damang do dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus adong na menarik sian ayat na parjolo didok dang marnaluja kami o manapata dahon bukan sesuatu pekerjaan yang mudah dang ulaon namura malo pehita pistar pehita gudang peta jahai buku lama buhali parjamitau tak alai molo suju molo debata nata pangasahu molo suju molo tapangido toddi na mangalihon pangatusion totu dangadong lapatanna asanaing seri idaw tanah parjolo gok hamaolon lau mamaritahon hata ni dibata songon na diupan ni Apostel Paulus gok na diarupi ibana na gabi tantangan pergumulan itonga-tonga ni pardalanan na lau mamaritahon hata ni dibata sian akka halak na mangasahon pikiran na manang kaum gnostik na mangasahon logika berpikir hapistaran na sapi bahasa akamang terbubi dia ka parjamita gagam dia adopi si Paulus do hamaolon ditikki na mamaritahon hata ni dibata torop akka parjamita gagap na lau mamaritahon hata ni dibata alai dang di bagasan hapolino be dang di bagasan hasitonga be alai holan laho patabu-tabu si pareon niaka na magbigi buhama jamitai holan lao mabayan lomo rohaniaka na magbigi orientasi jamitan niaka pargagap dada be hasitongan dada be hapolinon hata ni dibata alai orientasina buhama asalas rohani na mabigi. Hape sa sitong na jamita hata ni dibata kuboy do kamang do kainang lao bay ngotok kita manungguli hita ikuboy do hata ni dibata akamang do akainang manungguli akka hagaliuta manungguli akka hasalaata asa olo hita Tuhan mubaon asa dapotak kita disodang nasian hata ni dibata marite sodang nasian hata ni bata tabo to ma ha salaata tabo to hagaliuta jala olo hita lau paturehon padiggaton nguluta hurian na hinaholongan dang marnalu jahami didok diturpukon gok akatantangan dinalau mameritahon hata ni bata dang hal namura bukan sesuatu hal yang gampang tetapi yang terlebih dahulu bagaimana penyerahan diri buharo parjamitai pasahatun nguluna tu dibata lau patariaso pasahatun hata ni dibata di bagasan hapolino damang dainang nahinaholongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus didok museng di ayat na paduawon sahat tu ayat na patuluhon sadok utulakon hami do akka nabudi akka sihailah honoton aidang marakal hami jaladang marlau ubaik kami hata ni dibata hasitongani do humapatar hami gabi jongjong hami tadaun ni rohani saluhut jolma diadupan ni dibata naing ma halak nama maritahon hata ni dibata halak nama maritahon barita nauli di Tuhani songon didok diturpukon akka sihailah honoton jala didok utulah kami do akka nabuni naing maunang adong nabuni sian ngulu ni akka na porsiai naing manian unang adong namarakal
Unang adong namar lauk di hata ni di bata. Unang ma di parmeam-meam hata ni di bata. Kadamang do dainang. Molo di dok diturpukon di ayat na patuluhon. Jalamolo tuntar tutup barita nauli na hujami tahu kami di akan nalahoma gudui tar tutup. Naking di dok di ayat na parjolo unang marna loja. Jangan pernah merasa lelah memberitakan firman Tuhan. Molo pe gudang halak nama suadahon na suma na suolo mabigi hata di bata. Alai toktong mahita. Unang marna loja tetap memberitakan firman Tuhan. Kadamang do dainang nahinahulungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Na menarik sian ayat na paupaton di dok. Ai di papitung debata ni portibion do pikiran ni naso porsea. Asa unang nasida di patiur sodang di barita nauli nataringot hasangapon ni Kristus. Kadamang do dainang ahado nabuhi gabi papitung rohatta. Ahado nabuhi mabahen papitung haporsyota. Sian haportibion buhi duya dong piga-piga arta hamuraon talau dohot hasang apa. Saliling rohatai say lohot tuaka arta ni portibion. Saliling rohatai say mangalului hasangapon ni portibion. Saleleng rohatai say mangalului hamoraon nasian portibion. Ingot ma datumboy hatani di bata madodangi mulut tahun. Dang boy di patiur sodang ni hatani di bata mulut tahun akama doa kaina. Selama hati kita, pikiran kita, hidup kita berorientasi terhadap apa yang ada di dunia ini, ingatlah terang Injil, firman Tuhan tidak akan pernah menerangi hidup kita. Mari suang mahita mabigi jamita, molo dang tahanguluhon, dang tajak poni sitong di bagasan haporsyota. Terlebih bakamang doa kainang. Boy do di papitung rohani portibion ngulta. Rupani onaka parangi-parangi maun ay molunung nga sugo rohani ba tu parjamita tu situa tu padita la songo dia pedenggan di jamitana, la songo dia pipolin di jamitana, molunung nga sugo di roha na lohot di bagasan rohat tabi dangadong lapatan jamitai. Selama kita berorientasi hanya melihat manusia alani sugo di roha karena sakit hati, maka firman Tuhan, khotbah-khotbah yang kita dengar tidak ada artinya. Idona ikon si jamotonota di bagasan nguluta kamang doa kainang. Olo dohita di papitung sugo ni rohatta tudungatta. Gabi silu, gabi dangbui, tarjakok kita, sodangi doh dinggan di nguluta. Idona ki guru kami. Saleleng tinggal dope sugo ni roha tudungam julma. Apalagi dohonot na laking tu parjamita, tu parhalado, tu situa, tu padita. Dohonot tamakamang doenan dohonon nami matuhita sa luhut na. Dangboy hita di songgopi, sodang nasian hata nilibata. Alanga di bapitung, rohani zolmai, alani sogo ni roha. Odo na jut masa di ngulutta. Kalau taida, buasa mi bana marjamita. Buasa masih tuai maragenta. Olo na gabi bulak balging siya tonga-tonga ni garejay. Nung ngaro tu bagas joro alay ala di ida na nihasuguhon ni rohana gabi bulak. Siyan bagas joro.
Masa doi masa akamang doa kainang. Ubah ini doa kamang doa kainang tanggal koma tadi koma sobuni roham mono naing bongot tu bagas joro unang ida hadirion ni jolmai unang ida isi na marjamitai unang ida isi na marageddai alai ida mani bata di bagas joroi ida ma parsauram do tuani di bagasan joro jakon hatana asa di batiur sodang nihatan di bata ngulut tagalog marsada-sada. Namanguta kamang doa kainan anggon to kahani parjamita mo ne konsi pamanatonoton di bagasan ngulunya ka parjamita. Didok dia ya palima ho. Aidada diri nami hujamita ho kami Kristus Yesus itu pabua ibana Tuhan alai naposomuna dohami ala ni Yesus. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Oma najut-jut jalanay ko si pamanaton di bagasan paranguluata. Buasa kamang do akainan godanggo dia kaparjamita di partikian sinuaingon. Godanggo ala na marjamita, godanggo kaparjamita molo marjamita. Ulan lau pasurang sonang niak ka naman bigi. Patabo-tabo si pareo. Gudanggo dia ka parjamita di partikian sinuaingon akamam do akainan. Rupani adong hata di bata na dirazumi buhi gabi menyinggung rohani na mabigi. Olo do gabi dang dijamita ako. Olo do gabi samar-samar dijamita ako. Orang tersinggung. Ruasi. HP hata ni bata ikuboy do sa hantu puso-puso. Hata ni bata ikuboy do. Mangino na to bagasan ro hatabi. Asa i dalat tapat ngaygon ngulut tao. Hurian na hinahulongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Na mangihut tuhita kaparjamita. Unang ma jamitat tay lao mangodolhon hadiriota martalenta bedo ganu parjamita adong bedo hagaleon na kemampuan na alay unang ma madabu hita ditikina marjamita hita gabi madabu dinalaho mangodolhon hadiriota ala pistar hita ala malo hita dan alay buhado olin hata ni bata tapasahat tu akaruas ni Tuhan. Unang ma jamitat tai mangodolhon hadirion ta. Asa adong rupani na madong jago ate jamita di paditai. Isi do jago. Jamita di paditai do manang hata di batai do na ikon takas si tangi hunot ta. Boy do denggan do bah jamita di panditai ala di pasar di bagasan hapodino alai sian salhuk nai nang dohonon di bata mana marsana siang jamita ni akka naposona dada gabi mangodolhon hadirion ni parjamitai nang songo kami sendiri dang ala di haburjuon nami dang alani haburjon ya kaparjamita naung pinili dari bata akapadita guru dia kones bibel perlu situ dal alai asin ni rohani di bata na patauhon na mamilit akan aposona. Jadi ini bukan soal lebih baik lebih hebat, bukan, tetapi bagaimana Tuhan memanggil. So dia di bata maju nau ni pilit di bata unang ma sian jamitat tai gabi mangalului hasangapon. Janganlah kita melalui khotbah kita mencari kehormatan pujian dari orang-orang yang mendengar khotbah kita. Unang ma talului hasangapon, unang ma berorientasi tuna menonjolkan hadiriot tahita di jamitat tai. Unang halak, unang parjamita
gabi gumudang aka kesaksian hidup siang hatani di bata. Gudang sian parjamita gabi gumudang hataridaan ni pardalanan ni guluna sian hataridaan ni hatani di bata. Gabi adong mangodol kon hadirionna, gabi adong law mengalului menonjolkan dirina sendiri di jamitana. O mana ikon si jamon tonotak akamang do akainang nalaw mamarita o hatani di bata ingom ma dada dirita nata jamita ahon alai Kristus Yesus itu. Pabuah ibadah Tuhan jalahita naposona alani Yesus dan alani hagugo utta ale guguna siat Tuhan ima tapake mamaritahon hatani di bata di bagasan hapolima. Molo dinggan tapasaha jamitatta, molo pulin tapasaha jamitatta, naing madohonon marsala ma Tuhan Yesus. Marsala ma Tuhani di bagasan pamaritautta, di bagasan perjamitautta. Lam tapa serep ma, lam tapa uduk dirita. Asal balga Tuhani marhiti pamaritautta. Ala Kristus to namangalihon gugu tuaka naposona. Sian salune kamang do akainang ado ipola nanaing idaota. Mulu naki seolah-olah jamitaon holang tua kapar jamita dao. Mulu topik ni mingguta madok naposo ni dibata nasatia. Isu do naposo ni dibata sudi akan naporsea. Isu do naposo ni dibata semua orang yang percaya kepada Tuhan adalah hamba Tuhan, hamba Kristus. Jadi dang berorientasi holang tu akka pertohonan. Alai sian galup ulaota na pinasa ni dibata siani du hataridaan hita gabe na poso na satia dinasa ulota dinasa naniula tangata. Dang alani tohonan sinaki. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Jujur do hita dang satia tu Tuhani. Iko do honot tado di bata toktong satia tu di hita alai hita do na jujut dang satia tu di bata. Olo do kamang do kainang holan alani sada tangi yang naso itangi Tuhani, holan alani sada tangi yang pangiduat tan naso di lehot Tuhani. Gawe dang satia hita tu di bata. Holan alani jabatan gudang do halak na porsia. Gabe tiga-tiga hon haporsion nai, gabe tadi kon haporsion nai, ala ni hasangapon, ala ni jabatan, itong-atongan ni nguluna, ipapitung akahagiot na adong di portibion. Akamang do akainang, totu sian salhut nai, kobar tu topik mingguta, naposo. Ima naposo ni debata nasatia. Asagabi naposo ni debata nasatia hita sadado ipolana. Neng mahita mangulu di bagasan hauduhon tu debata. Orang yang tunduk kepada Tuhan pasti dia akan setia kepada Allah. Halak na uduk tu debata di nasa ulonna, di nasa tohonanna. Ido hataridaan. Halak nasatia, naposo nasatia tu debata. Hola debatado natuk mernida jala mangukur hasatiota tu ibadah. Hola debatado natuk mernida jala mangukur hasatiota tu debata. Ido na diurupan ni si Paulus akamang do kenang. Ido tong panidangion ni si Paulus di muluna. Hola debatado natuk nama boto so dia hasatiota tu ibadah. Atau kakamang do akenang tuhita akan orang majaro tuhonan centong-tongan ni huriai unang matabahin tohonat tai unang tabahin tohonat tai tohonan nau tajalo sia Tuhani marhiti huriana gabe parodi ngodingata sian ragam pangalahota namaralo tu dibata. Jangan jadikan tahbisan kita itu menjadi tempat kita bersembunyi, menutup-nutupi segala dosa dan perbuatan kita di hadapan Tuhan. Dan adong damuni di hadapan ni dia bata.
patardo saluhuna di hadapan di bata. Ubah ini makamando akainan bongot mahita tapangasahon madibata ay holat di batado partano batuata imalapatan ni minggu estomihi halak na satia toktongdo ibana mangasahon di bata nagabi partano batuan dinasa gulumit ni muruna atau gabi halak na uduk mahita di hadapan ni Tuhani unang mabiar hita ala di portibion unang mabiar hita ala di ela-ela ni portibion nang akahalak na humaliak kita alay uduk holam tu di bata mahita asasyani darida mamuluta songon halak nasatia di hadapan ni di bata. Amen. Tuhan tama nama sumasu hita saluhuna.